vamos a presentar nuestro trabajo final de aplicación para la materia Diseño y Experimentos. El experimento consiste en medir la variabilidad de la distancia recorrida y el tiempo gastado en aviones de papel sometidos a diferentes tratamientos. Entonces, para conocer la relación que existe entre estas dos variables, aquí tengo un avión de papel en cartulina, tamaño grande, y un avión de papel bond en tamaño pequeño. Bueno, entonces un experimento lo podemos definir como el procedimiento que se hace para verificar una o varias hipótesis con el objetivo de medir el cambio de las variables. Bueno, para la realización de nuestro experimento, lo primero que tuvimos que hacer fue la planeación. ¿Para qué la planeación? Para saber cuál era nuestro problema y así poder definir nuestras hipótesis, nuestras variables, nuestros factores y todo lo que nos afecta a nuestro experimento. Después de realizar hacer la planeación de nuestro experimento, procedimos a hacer los 4 aviones de papel, 2 de diferente tamaño y de diferente papel, cartulina y bond. Después de realizar esto, procedimos a hacer el experimento como tal. Nos paramos en un punto fijo lanzando los 4 aviones y mientras lanzábamos los 4 aviones se tomaba el tiempo y la distancia donde caían en línea recta. Después de haber obtenido todos los datos, todas las mediciones que hicimos, los analizamos en Excel y los analizamos por medio de una ANOVA de 2 factores con varios grupos para poder concluir nuestro experimento. Factores son aquellas variables controlables por el experimentador. Para nuestro caso, las variables controlables fueron el tipo de papel y el tamaño del papel. Las variables no controlables fueron el tiempo, el ambiente. Para cada factor nos basamos en 2 niveles. Para el factor tamaño de papel nos basamos en el tamaño carta para los aviones grandes y media hoja de tamaño carta para los aviones pequeños. Para el factor tipo de papel nos basamos en cartulina. Y para los tratamientos se tienen en cuenta la combinación de los factores y los niveles. En nuestro caso fueron 4 combinaciones. De acuerdo al tipo de papel, papel bond, entonces tenemos avión grande y avión pequeño. Y para el tipo de cartulina, pues tipo papel cartulina, tuvimos avión grande. Nuestra variable respuesta es la distancia recorrida por los aviones. Y además vamos a analizar nuestra variable no controlable, que es el tiempo de vuelo de los... Para realizar nuestro experimento tuvimos en cuenta 2 tipos de papel, bond y cartulina para realizar los 4 aviones de papel, una cinta para marcar el punto de salida, un cronómetro para medir el tiempo y un flexómetro de 20 metros para poder medir la distancia. It goes on and on. The winter battle was won, the summer children were born, and so the story goes on and on. Come on, woman, in left beats, those we buried with the house keys, soaking feather where the fields are green from here to eternity. Come on, woman, in your own time, far from the virgin mind. Heart been so cold that I don't feel it all. Scarred up inside, so I built all these walls. My head rolling back, but I'm faking the rush. I'm out every night and I'm lonely as fuck. I make my own rules and my own plans. I got no room for no man, that's my way. That's my way. Then I saw you in a dream, right? I wanna call you. I kind of feel that I can't name. I can't name.